Ang kok sai tongo norok bai joto bai norok ano video no share khaidi miya tamong khang abon ti sanai chini Wakhinogor Bujunogor constituency 14 number voting o gai haino haino lamsugo ang tongnai kabang kok tini norok kok sanai miya je got na goti mane arni joto no nang khobor nai miya belekino wan maise samung kha kiri maise angkha fiaba chung joto public rok applying kha miya tasingo network problem ng bagay ang norok bai kerni malia ngahain hai ta phafika ante safinai belekino wanau osung saro chung bahagi tongi thanai amsike thingjagi tongo chini erisi buto chini se Fiaba, achini buto hatar hastani fainai tokma kosong rok 10 chingno miya boot ranking khaina fayo orto kebuni kepalo sujak kri je bo ti promote hangna bo IPF tingna bo BJP na jotono kachang kachang boot ri tongmani Fiaba 9টা থেকে 9:30 বিসিঙ্গ কাইসা কিরিমা সিংসা যে ওয়ানা মাসিং মানে আবহকে tokma kosong rok fayei hototsa khainai boot bisingo habui ranking khaina jangkha lokhai aroni naima thang rok bo jotono manajak laikha bahike mo khanai garoni je polling agent rok tisini je tipraso tongnai rok bisingo je nini koyekjona ti promote bor rok je polling agent tongnai rok bor bujaka ebor karir hojaka ga aro logino buri rok tongnai norok miya ani life rok nukake nukhana miya logino buri rok aro thangai protect khakya khai haino hai saron tu duita ni bisingo boot already bondo tongkha haino hai boot na chengfika duita ni pore ang tini je kok sanai beba kubi kok sanai ani khabam takote buksom noro o video no share khaidi tangi mala miya je incident jeng mani aro belekino kirima singsa bulai toklai an life mo hainus nungya ko mon puila tamni sanane edisi buto tangai 105 chino badar na abo belena chini sungmung klayo tini noro nukhana Mirzao Bisramganj chini yang lembu chara Wakhinogor Bujong area wo busukai boot ranking khainer bagi busuk tamung lakha haifeno public ro boni bukhamu chungma bai jotno 5 boot lakha chinor to horni 9টা jara boot kha jeta santhaga ani life mono puila 15 jara boot mani ang nubu asuk kebang boot on bisingo miyawo kebamo jagano amo hai gotna kotika ang taufono chini tipraso jara thancha engmaya khobor nang mono message tamu chumo please tabuk singtei ta thangjak siri tabuk thangjana joraya baksabor mazra berjang nai nini busu paifano nulo mazra berjang nai ani thagusong agi kaham ke himian bagai jung tini buni yakung tola kalain nang honai tabuk ni nyago rights tongo ni nyago odikar tongo ni nyago phan tongo noro khorang tisadi kaham kai chungtai busuk thangjak sinane chini edisi buto miya hatar hastene fainai 10 tongma ko samrok se borok se phai aro ranking khanare tong phai sikri sokor khai tong phai chini yango jubotarang puru chung jotor palkhe pal baksa ke thanglakya lokhai 10 khari thangka CRPF hakia full protection rakha aboni yagulo horni 9টা jora 2টা ni simi 9টা jesa boot ungkha gabono kubui yo tonghakai chung salcha haini payo kono kirna kok krei ani orange nuk to nukhna abo magi singme lekha যত জায়গা সে র্যাগিং চলিব যত জায়গা চলিখা
Sajra de Burma non belakan hama nai tong magai bukha ekdom yogo baksa borok mia jetu kubikok mia angbo norok hakina boot na thangmani phiaba aro wana maisa kirmaisa ang tong kha borok reply hadul khita laing tong bakha sabab khitar mole chingbai chingbuya 10 bai tiprasa singmo tiprasa bes 1 oma haising su nor wan chung naila borok khais CPM pun khaitu BJP pun khaitu 10 bebak ek ngi tong borok jordar saman mia oro chini lembu chorobo holy cross kolongana je bujak nai abo chini boron bujago sabui kalang mole 10 se a je bujak nai abo nini aro wansorok tam naikya borok kuno bo BJP bo IPT na liana fiaba aw mia bujana ke IPF tin khoroksa borok bujaka khoroksa chirai sikla mungkai bo wansung nai sirita chung borok sogi tangkya borok ajaga to জীবন ফোন বড় আইপিএফটি বিজেপি মো চিনি বিজেপি মো আইপিএফটি বড় নুগলিয়া আর তিপ্রাসা হানাই নগই ডাইরেক্ট অ্যাটাক খায়ু জেনারেল নি বুটার রক 10 তিনি রক হয়তো বা নম হাকে কক সাইদাম নুগি দং ফিয়া মিয়া আং ফানো যদি মানজা খাঙাকে মিয়া নেপাল বস্তিও যে ঘটনা ঘটি মানি আং जों যতন দলকে থাংলাইকে তামংলাই নাই ফিয়াবা জুন রিফ্রিগির হকা আর 10 যেটা মো কুবি কক আং তিনি যে কক সামনে বেবা কুবই সাইদাম কাইসম তাতাল করি র ani khapun mare sundor ano video no share khadi ang norway kok sanai mia tam ungkha saron etao nini yang wakinagar bujugona area butruma jaga hangke nini holy cross college ganawo jubotarawo a jaga saron etao hothatcha 105 attack khayo bongni target tongmani je oro bororon sikrisor khai রহরি নাই বরক বুট রেগিং খাইনানি লাগাতার খাইনে বুট রানি ন তাকিরি সিদি ফাই সিদি বুনি ইয়াকুং হাদুলি তাচা সিদি tiprasa ulo jespan angna tabule जों थानचा angna nango mukti klai ani mokole mukti bukhayogo chini all artists jotno khoranti sabaide joto tiprasa थानचा angna banta tabu bujaknai rok mia chini tipra sarok no ajaga kuno tipra motha kuno BJP ni sida krei haine so phai tipra sa bukung bara hane hai busbo phai borok fiaba bebak no control kha ani kok bai norok violence ta khaidi tabuk joton thanda nangkha tabuk kuno wale sole krei haifeno 10 tarikh bul kono dinobo kabamo boro ranking khan chesta chaitok nai fiaba ba chini borok chaitok lak bongni borok sai tong nayabo bongni borok kirijagi tongka thanchana जों खरचा रचाने borok tini जों sudu se khorang mati sa kakana siri tangi himale जों puila tiprasa se ang puila tiprasa abage ani biskango mia je gotna kori me bujagi tong chin bor abo mokol yogui ang tong malia जों jotono palbaksa khachi lakya rifir lakya last जों joying kha last जों jotono budkha হরসু কি রাইলে কে ফনো जों বড় আক্রমণ খাইকে চিংবা আক্রমণ খাইনে নে जों রেডি দংলো আমবাগৈ আনি তিপ্রাসর তাও ফনো পার্টি হनै খাগৈ তনের প্লিজ নরনান রিকোয়েস্ট খালাयो जों তাবো থানচেন জরাসে মিয়া বুজনে রগব চিনি বরন বুজাগো রিফিলগি বুনাই হকাই 10 গনাইছিদি আ বুজনে বরক ব IPFT তাই নিনি বিজেপি সাপোর্ট আতং মানি অলখে বব বখাই অকজগৈ বব তিপ্রাসন লগইন মা ফাক্যা গে তিনি নিং রাং বে পাইজাখা খনা বনন লাঠিরনাই সাবলা ঠিরনাই নিনি ও নন পাইনাই नोंखौ तिनि रांनाव तिरनो दंथ'जागोनो फियाबा निनि बुसुक निनि जेनेरेशन तिप्रा सारक तामंनाय बुन लाइफ तामंनाय आबगै रां किसान आबगै निजिनि हानता फालदि ता खसं आं कुनो कक बोरिंया आं कुनो पार्टी बुया आं कुनो पलिटिशियन बुया आं खरसो रोजाबनाय बर' तिनि खरां तिसे तंमालिया तांनि हिमाला आनि बुसकांगा आनि तिप्रा सारनो बुइ तंगौ तगुइ तंगौ आब्रो नगु जों जतन पालबाक्स पारा चुक्ति नखला केमिया बोरि चिला जतन नखरका
ulo kiri jagi khari thangka general wanjido phani borok khari thangka last share piro police protection fakya sengmia kia mukti thanglai liya chini puling agent bujaka jaga tibrasra bujaka a jaga o kaisa jaga nor nukhona boni 10 nora boot ranglak noni boot ui thaka nei baksa borong sikriso khai no kifil roka 1 থেকে 1,500 jaga o boot arnai borok kifilima thangmakya boot marelia boni mungui BJP cadre gunda rok borok khamya rok 10 arang 3% dusong thangya nor nukhona mia chini IPFT khaine takuk song borok mia bujaka saknaya khaijaka BJP ni cadre rok bai getabu kono BJP IPFT tipramothoni tatong siri jotno tiprasa thanchang nango jora hamya phaidongo bo dino tamojani kun saimya kebo kun saimanglak kubikok sanamo chunga ang mia chung Nepal bosio thangpuro angbo jodi manjaka angbo tini norbe kok sai tong malak mo hoyto nor tini kabui tong khoma ani bagai ang mia bujage mang khoma mia hospital kalai khoma eba khe ang mia theipan thangkamo jeto kubikok ang ani scooty flatcha ani kulgo 105 tong phayo bunane hunei কিন্তু বড় সাইমিয়া আং যে তিপ্রাসা আং যে আইপিডি de khai BJP de khai tipa mata bokun khaimia boro nuk tiprasa kani bos bus bunai bus buthanai gam bagai jotno please khorang kaisang di khoroksa borona follow khai di tiprasa thanchang di kaisa kani borok thanchangya borok ulo bujinai bini busurok borno kutuknai thagusong chini babusong tini samung haima khalam bagai borok salcha khorang tisanai nono mazra bernai abogi chini generation kaham khainan bagi faidi chung joton thanchana nango mia chung 40-50 জন angana 10 gari phayu gari bai হাজার da sheng tui phayu sing mia kia mukti thanglai liya chini puling agent bujaka jaga tibrasra bujaka a jaga o kaisa jaga nor nukhona boni 10 nora boot ranglak noni boot ui thaka nei baksa borong sikriso khai no kifil roka 1 থেকে 1,500 jaga o boot arnai borok kifilima thangmakya boot marelia boni mungui BJP cadre gunda rok borok khamya rok 10 arang 3% dusong thangya nor nukhona mia chini IPFT khaine takuk song borok mia bujaka saknaya khaijaka BJP ni cadre rok bai getabu kono BJP IPFT tipramothoni tatong siri jotno tiprasa thanchang nango jora hamya phaidongo bo dino tamojani kun saimya kebo kun saimanglak kubikok sanamo chunga ang mia chung Nepal bosio thangpuro angbo jodi manjaka angbo tini norbe kok sai tong malak mo hoyto nor tini kabui tong khoma ani bagai ang mia bujage mang khoma mia hospital kalai khoma eba khe ang mia theipan thangkamo jeto kubikok ang ani scooty flatcha ani kulgo 105 tong phayo bunane hunei কিন্তু বড় সাইমিয়া আং যে তিপ্রাসা আং যে আইপিডি de khai BJP de khai tipa mata bokun khaimia boro nuk tiprasa kani bos bus bunai bus buthanai gam bagai jotno please khorang kaisang di khoroksa borona follow khai di tiprasa thanchang di kaisa kani borok thanchangya borok ulo bujinai bini busurok borno kutuknai thagusong chini babusong tini samung haima khalam bagai borok salcha khorang tisanai nono mazra bernai abogi chini generation kaham khainan bagi faidi chung joton thanchana nango mia chung 40-50 জন angana 10 gari phayu gari bai হাজার da sheng tui phayu tobo chung kiriya lorai khaikya last chung boot kha kap nang chung ang mia share pia jodi kri ka ke sing joton bujago joton sing hospital sing jang go sing kya kiralia para chuti nokhor ka joto phaibe kya
chini borok te buzu baksa borok mani ke publicity bagai ni chau kan jodoh khunu please jeta pumbo khunu gyang tonai rok rangle paje tonai rok norok ulo lati jangnai borok norok nomo hai khanai dango nor depression e buskang norok buzai mangla jeta buk thanjao phaya norok depression e buskang norok buzai mangla 10 ke norok lati renai norok bon kok khanai ke norok batar jangnai yango depression norok accept khaigla after tamangnai amagai jora tongsini faidi thanjao faidi jotono khatti jari chini bubakara wotai bus siri khonane salsa bubakara thinai ning thinai ang thinai ini generation tamang nai chini borok thanchangya job joru borno buna buso thabi chung buya bangno sing borno lam sungnai amagai ang no khulmo please sing tam thancharo na nango haine 10 tarik go tebo kirima sang nai please an video share ke kamang khai ang kulo publish bagaya miyak chini borok ang logi tongo Rajiv anik maman besula bo miyak kapsuka bo nondokon atak jenggu khade kare wansur as kari tri payo haifan mo kun balance ta khade just ang chini borok bai sai tongo jeng thansang yang kai sing jimulo tai chini borok ta akung male tabok se chini borok na borok chini edisi buto susuna fai om hakai bui tong tong kai general buto chung rana ngo afuru assembly fai tong buskango bidan sabha afur tamang nai borok silai patham tu winno kiri tam nai nogo nogo fai 30% tan nai tang khai manai ne tang khai manai tak phano se thanjeng ya to ma je rang ni bagi phal jagi tong neng pura mazara berjangnai ulo boshoto ani babo song ani tara song chin thagu song himel bagai mazara berjangnai ulo chare sanai chini sei jara okra tongnai borok nasiri tam khai klang songno borok ban then bagai chingtini ban kwagai wansar chona rep khayo wansar chona batharo ni nai ani kok jodi khanai tongkai baksa borok sanai commonwealth mane bongni borok sanai commonwealth keba kya anu chafai ke sanai tibar sama se beda khayo nai ang nukha te busu tong sinai sengri sawi ani to phase safety kini ang san bagi resam nai samai resam nai ni to phase ke bai damar jagla tam su dam jeng tong kha gani samagi kok sanai sabai seng fight khenai tabu nung sai tong party hini nung khagi tong tibar sarona sagagi tong tamang nai ulo mia chini yango je bujonagar constituency jeng mani gotna kaisang ke to nini Nepal bosti a jaga na bisi wansa kaung phakya aro chingjo khari phakya aro tamang kun saimalia aboni yagulo jubotaro haina hai bu honi khanaka chingjo khaisi khabekya aro kai asukun khaimalia garo kahamna butu kha horin wate chora kai jotono saibano chungje chung samrana nang chungano but lakhya tabuk anor jotono koinai chungo salsa burang nai boye sungnai oro ang thangkai ang bujang nai bathajang nai ni wanso tongkai ta inglia karoni generation na nung safety khama kalangnai nini generation na nung se ban thema kalangnai abagai
hadi joton thancang di thanca singnango thanca simse thinang abagin ang maharaj ni mokol mukti kalami nuga ango gam siu thanca simise tiprasani langma thanca simise tiprasani thinang hanai ang kuno tipramo thanang support khaya ang je kubui je thanca thunai ang bono support khayo tini jodi noro ono kuno others party bo jodi thanca ni halok boka angara bo thanai tiprasani safety tongka angara bo thanai phiaba tabuk je borok mokol khambujagui tongo je borok chititei dofana phalei lathi tongo bo salsa lathi jangnai kebama jaga nok sokto jakachin borok ni kebo khorong tisnai kore tabuk jung sarkar nai tenglia jung nijima bochanai jung nijise palbaksa khai khorang ma khainai khorang khaimi simingla fight bo ma khainai fight aban kai tono suri jotono jung dodi mantu jung phiok jana nangka jung me thina suri gelailia theke hanai jung thanglai ka last day chini join kha jung pai kha ro 100% vote kla kha chini je thanchana hamjanai ro bagai ang nor jotono no sanan muchungo kubuyo je tongnai bo joyingo salsa chin loi kubuy tongo chin loi kaitor tongo nor film nuk no no khasido 300 film Hollywood film kaisa ang abon gas gotong sai kana na শয়তান বনিকে লাখ লাখ হাজার বিনি সৈন্য tongo fiaba 300 জন আছে বড় খাইয়াং সৈন্য আর 300 জন ফিল্মনি যে মানে আরনি যে মেইন যে ক্রিয়েটর খাইনা borok norok ana paya norok ani yakung tola faidi ani bana tola rong faidi ni chau bongno bosawa ang ani tofano ani jatino ang tongsak ang nini yakung tola faya nei boro juddho khayo 300 jan boro juddho khayo be chinglu sutong jeng tabuk jor 12 lakh tongo jeng jodi pal baksanga ke ta kun sono kebo kun khaimia o bideshi bangladesh hai khari ma thanai abagai bukhawa dom tongsak sagop phan tongsak kebon takirdi chini ha chini sason sing khainai baksa boro tab mokol khamungjak bo phainai ro norok bono kuno buku sidra tapta hande haimita hande salsa borok phainai halanai tongma kheta nung hai borok ang hai borok tongsak sing phaidi chini hano sing kebno riya Rumi soja jeng jotor ma bochanai nung ang borok rechabai tei mai chanai nya nung sambai rechabnai nin dofa safety kri ne mia ang kachang butrang thangmani ang nijise reporter haige khajing matang sibo Takuso book song joton hambai thancang ni be careful je kono time je kono movement sidrangi mano thanca ke tongke ke bonono kun khaimia abagai joton khulumba kya ani kok sama chai tongke please na kar di haifna ang tongmalia sakno khawoi ang ma faike live sana bagai mian je incident kotna mia je ngani chini borogan kun dus kurui 10 ni dusara ani kokno jodino 10 nugui tongke boro mia ni live nukhana boro saimana mia chini boro rok je bujangnai IPFT BJP supporters bujago তখন বড় চিন্তি প্রসা যে বংনি বাগেও जों बचाखा हामबाय थैंक यू सो मच